Исмаил дидедиз хьун. Идалай кьулухъ са кьадар вахт алатна. Сараяз аялар жезвачир. Адаз Гьагар тӀвар алай мисриви къаравуш авай. Садра Сарая Ибрамаз лагьана: Раббиди заз аялар ганач. Тавакъу хьурай, зи къаравушдихъ галаз хьухь. Ада кьванни заз хва хьурай. Ибрам Сараян чӀалаз килигна. Гьа икӀ Сарая вичин къаравуш тир Гьагар вичин касдиз пабвиле къачуна. КӀвачел залан хьайи къаравушди Сарай гьисаб акъвазмачир. И усалвал за ви паталай эхзава, за жуван къаравуш вав гана. Адан руфуна аял ава лугьуз, гила ада зун гьисаб акъвазмач. Раббиди вичи гьаларай гьим гьахъ ятӀа. Ви къаравуш ви ихтиярда ава, жуваз кӀандайвал ая. Идалай кьулухъ Сарая Гьагараз азиятар гана. Гьагарни адакай катна. Раббидин малаикдиз ам къурумда булахдин патав жагъана. Жуван ханумдин кьилив хъвач ва адан чӀалаз килига. За ви несилрин сан акьван хкажда хьи, абур гьисабна куьтягь жедач. Вуна хва хада, адал Исмаил тӀвар эцига. Ам чувуд чӀалал Аллагьдиз ван хьана лагьай чӀал я. Раббидиз ви азабрин ван атана. Ви хва вагьши лам хьтинди жеда. Ам виридаз, вирини адаз акси жеда. Стхайрихъ галаз рекье фидач. Вичихъ галаз рахай Раббидиз Гьагара Эл-Рои тӀвар гана. Им гила заз зун аквазвайди акуна лагьай чӀал я. Гьавиляй Къадешдинни Береддин арада авай цин къуйдиз Беэр-Лахай-Руи тӀвар ганай. Им чувуд чӀалалди заз вилералди зун аквазвайди акуна лагьай чӀал я. Гьагара Ибрамаз хва хана. Ибрамани адал Исмаил тӀвар эцигна. Исмаил хьайила, Ибраман 86 йис тир.